Аԥсны аҳәынҭқарратә хьчара амаҵзура еиҿкаан ареспублика иреиҳаӡоу Асовет ахантәаҩы Владислав Арӡынба идҵала. Раԥхьатәи уи анапхгаҩыс дыҟан Алмасбеи Қьчач. Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра анцоз аҳәынҭқарратә хьчара амаҵзура аусзуҩцәа рахьтә 50% инареиҳаны афронтқәа рҿы иҟан. Имаҷым фырхаҵарала аԥсадгьыл ахьчара зхы ақәызҵаз. Иара убас аиааира ашьҭахьгьы рмаҵзуратә уалԥшьақәа шынарыгӡоз иҭахахьан ари амаҵзура афицарцәа. Аҳәынҭқарратә хьчара амаҵзура еиҿкаауеижьҭеи 27 шықәса аҵра инамадан, амаҵзура аусзуҩцәа дрыдныҳәалеит аҳәынҭқарра ахада Рауль Ҳаџьымба. Исгәалашәоит ибзиаӡан, аибашьра иалагаанӡа раԥхьатәи ашьаҿақәа абри аструктура ашьақәыргылара ианалагоз. Владислав Арӡынба идгылан абарҭ аусқәа мҩаԥызгоз, усҟан ирацәаӡамызт аԥхьатәи ашьаҿақәа анаҟарҵоз. Аха нас иаҳа-иаҳа рхыԥхьаӡара иацло иалагеит. Ибзианы ижәгәалашәоит аҩызцәа, ақәлацәа усҟантәи аамҭазыҳәан ирыцныҟәоз. Ишымариамыз уи аҩыза аусқәа рымҩаԥгара. Избан акәзар, ҳара ҳазхаҵара аҟамызт. Ус ишыҟазгьы, ишымариамызгьы аҭагылазаашьа, аҷкәынцәа рхы иалдыршон абри аусқәа рымҩаԥгара. Уи аахыс акыр шықәса ҵит, 27 шықәса маҷӡам. Ҳаиааира ашықәс аҵкьыс ҩышықәса рыла шәеиҳабуп. Ишәзеиӷьасшьоит агәамч, агәыбзиара, зегь абра иҟоу, иҟамгьы. Зегь рыла ҭынч аԥсҭазаара, иаҳхамышҭыроуп ҳаҷкәынцәа иҳавыршьааз, иҳацәҭахаз. Аҳәынҭқарратә хьчара амаҵзура иахьагьы инанагӡоит акыр ихадоу аус. Дара роуп изыхьчо иреиҳаӡоу аҳәынҭқарратә маҵзурақәа, убасгьы аҵак ҷыда змоу аҳәынҭқарратә хыбрақәа. Аԥсны аҳәынҭқарратә хьчара амаҵзура аԥасатәи аиҳабы Качубеи Чкок ари арыцхә инамадан дрыдныҳәалеит амаҵзура аусзуҩцәа зегьы. Ҳаҭыр зқәу Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада, иҭабуп идуӡӡаны ҳәа шәасҳәоит Аԥсны Аҳәынҭқарра ахьчара амаҵзура аветеранцәа ҳахьӡала. Иахьа 27 шықәса Аԥсны Аҳәынҭқарра ахьчара амаҵзура иазкны имҩаԥго аиԥылара ахәшьара ҳаракны шәахьадгылаз. Ишәыдысныҳәалоит Аԥсны Аҳәынҭқарра ахьчара амаҵзура аветеранцәа зегьы, иахьа уажәраанӡа аус зуа, ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара, агәамч, аманшәалара, аԥсҭазаара бзиа, шәусура хьанҭа енагь иманшәалазааит. Анаҩс аҳәынҭқарра ахада Рауль Ҳаџьымба аҳәынҭқарратә хьчара амаҵзура аусзуҩцәа, Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәа иранаишьеит аиааиразы амедалқәа. Служу Республике Абхазия. Аиубилеи амш аҽны Аԥсны аҳәынҭқарратә хьчара амаҵзура ахаҭарнакцәа иаасасцәа ашәҭқәа шьҭарҵеит Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба анышә дахьамадоу Ешыра ақыҭан. Наала Қаиԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.